Ndiyabulisa kuma ngegama lenkosi uYesu Kristu. Amen. Ndibulise kodade befundisi bonke. Ndibulise komama, kubantu abatsha notata, bangcwele bonke. Ngegama lenkosi yami uYesu Kristu. Amen. Emoyeni wami ingaske ndithi molweni maAfrika. Ndihlelo nje lo ndawo ingaske ndithi molweni maAfrika. Sisekumcimbi wasemnqamlezweni. Sawufunda kwincwadi kaMateyu chapter 27 verse 46. Ofundeka ngalendlela. Ke kaloku malunga nelixa lesithoba wadanduluka uYesu ngezwi elikhulu esithi, Eli, Eli, lama sabachthani, oko kukuthi Thixo wam, Thixo wam, undishiye ngani na? Amen. Kucacisiwe kakhulu ke apha ngomcimbi womnqamlezo. Yalandwa kakhulu imbali yokuhlupheka kukaYesu, egqagqaniswa, esiwa ekufeni. Emva kokona komntu eEden kukhe kwakubi kakhulu emhlabeni. Abantu babalekela kude nokufa kwabo beshiya uThixo. Baba sesandleni esiqinileyo sotshaba lobukumkani bamazulu. Bathi nangoku sebesiva ukuqina kwesandla solutshaba babalekela kude besimka kuThixo, ngoku beva inhlungu yesandla sotshaba olulwa nobukumkani bukaThixo. Aba bantu bamona uThixo, but apha ekuphileni kwabo ayifiki into enzuxolo kunye noThixo esimonileyo. Bayaqhubekeka nokumosha besiva kabuhlungu isandla sotshaba besimka kuThixo. uThixo ongamncamiyo umuntu wakhe, uThixo owamdalayo umuntu wakhe ngokumxabisa nangokumthanda, wathi ngoku oniweyo wenza amacebo okubuyisela lo muntu ubaleka nokufa, ebaleka uncedo lwakhe. Wenza icebo uThixo embuyisela kuye. Bamonile uThixo aba bantu, abenzanga kakuhle futhi bayazibona neziphumo zoko. Bayachabalala beva kabuhlungu, kodwa ayifiki into ethi masizame ukwenza uxolo noThixo. Ikwangulo Thixo owoniweyo ozama indlela yokubuyisela aba bantu kuye ngenxa yoba ebathanda. Noma singenzi kakuhle ebusweni bukaThixo, kodwa uyasithanda uThixo. Futhi akanawo uThixo umgqomo wokulahla umuntu. Noma singathi thina xa sibona imeko yakhe sithi akanawo zaguquke, uThixo usenenjongo ngalamphefumlo. Lo Thixo owoniweyo wenza amatiletile okuzama ubuyisela lo muntu kulaa ndawo ebekuyo. Lithi iBhayibhile wathetha nomprofeti emthilela ngendlela umuntu azawukwazi ukuzingcwalisa ngayo, aphinda kwazi ukuma phambi koThixo. Wathi Moses makwakhiwe indlu yokuhlangana. Apha kuyo kuzawubakho abaprofeti abazawuhlala, in fact abapristi
abazawuhlala belindile lowo uthe wafikelwa kukuziqonda uba ndimonile uThixo aze kule tempile afike umprofeti umbingeleli ekhona. Uthi ke ngoku uThixo xa besiza umuntu makazifunele ithokazi lenkomo okanye imvu, xa engafikeleli kuyo akhangele noba ngamahobe amabini. Xa engawafumana amahobe makakhangele noba ngamavukuthu kodwa abe mabini, because into ebalulekileyo ligazi. uThixo wayefuna ukubafundisa ngokubaluleka kwegazi eliqolela izono. But labe lingekafiki ixesha legazi eligqibeleleyo, wabajolisa apha kwimpahla emfutshane. Babesithi abanezinto nabafumileyo ezipokothweni baze nenkomo. Nenkomo ibihlolwa uba igqibelele na ngaphambi kokuba ibe lidini phambi koThixo. Uba ngaba ibinesphako mhlawumbi ibe neliso nje lingaboni kakuhle ibijikiswa, kufunwa egqibeleleyo. Dithetha ngonezinto. Athi noko ongafikeleli kakuhle abambe impahla emfutshane aze noba litakane eze nalo ligqibelele. Xa efika nelitakane ufikame phambi komnyango wentente yokuhlangana elibambile. Umbingeleli uzawufika lihlole uba ngaba li-right okanye ligqibelele for ukwenza idini lizoxhelwa. But ngaphambi koba lixhelwe lo uze nalo ubeka izandla zombini phezu kwalo. Haleluya. Lo wonileyo, lo ungumoni, nalo uze kuThixo ezoqamagushela izono zakhe, uza nethokazi lakhe abeka izandla zakhe phezu kwalo ngaphambi koba lixhelwe, ngoba kuzoqanyagushelwa izono zakhe. Mayibonke inkosi. Emveni koko lixhelwe, umpristi uzawuthatha igazi. Haleluya. Aphinda athathe amanqatha agubungela izibilini awuse emlilweni zitshiswe. Oko kukudla kwasemlilweni nevumba elimnandi kuThixo. Emveni koko ithi iBhayibhile umbingeleli othanjisiweyo alithatha igazi angene egumbini lengcwele antuze umnwe achize esibingelelweni ngaphakathi ngegazi lalemvu eqamagushela lo onezono uze kuThixo. Njalo xa kusiza umuntu lithi iBhayibhile umbingeleli othanjisiweyo athi nkqu ngomnwe wakhe achize ngegazi apha esibingelelweni aze eliseleyo aliphalaze egumbini elingcwele. Sithetha ngongathi onezinto kancinci ngoba uze nemvu okanye itakane. Apha emhlabeni akulinganwa. Bakhona abanezinto, bakhona abaphakathi, bakhona abahluphekile. Othi lo uhluphekileyo uzaba sisinqada-nqada imini yonke, ilanga litshisa leqa ivukuthu, ufuna uyokwenza idini lokuxolelwa izono zakhe. Ngoba akakwazi ungena lingekho. And futhi lo amavukuthu akazinele i1 uzana amabini, elokuqala lidini loxolo, elesibini lidini lesono. Ubesengalifumana lula elokuqala kodwa usenethenda yokuzula afune lesibini. Naxa ewafuna akalidubuli ngesilingi, funeka aze nalo liphilile lizoxhelelwa apha ngoba kufuneka igazi.
kuzobakho lo ukwilevel esezantsi, lo ungakwazi ukufikelela kwinkomo, nalo ungakwazi ukufikelela kwitakane lebhoko kanye legusha, nalo ungenamendu okuleqa amavukuthu. Lithi iBhayibhile noba bempofu bonke banawo umgubo ezindlwini zabo. Bona bazawuthatha isahlulo esilishumi seefa somgubo oxoliweyo baze nawo kumbingeleli. Lo mgubo awuzugalelwa oli, awuzubekwa nhlaka emhlophe ngoba ulidini lesono. Umbingeleli akhe ngesandla atshise emlilweni, ibe kukudla kwasemlilweni nevumbe elimnandi kuThixo. Ndifuna ubambe le ndawo imani isithi iBhayibhile umbingeleli othanjisiweyo. Apha kuyavela uba umbingeleli ongathanjiswanga ebengekho imele lemeko. Ngoba namhlanje ungenela lo ngomso, uzawungenela omnye ngomso omnye, angenela omnye ebebhizi ngolo hlobo, ephume ngena ecamagushela izono zabantu. Isenziwa kumbingeleli othanjisiweyo. Yonke lento yavezwa nguThixo kwababantu, ebafundisa ukubaluleka kwegazi nendlela yokuzihlambulula phambi kukaThixo. The very same God wayibona lentsokolo nalenhlupheko yenziwayo apha. Hallelujah. Lithi iBhayibhile yonke lonto yayisisithunzi sento eyayiza kubakho. Yonke lenkqubo yayisisithunzi esikhombileyo into ezawuba khona. Hallelujah. But umuntu endinguye ma-Afrika amahle wakonwabela uhlala phansi kwesithunzi. Ngoku uThixo evelana nabo ngale nhlungu yokusokola, beleqa amavukuthu, bexhela izimvu bengenazo, bona bakonwabela ukuyenza lonto. Hallelujah. Bakhetha ukuphila phansi kwalentsokolo. Dithi namhlanje basekhona abangazange bakubona ukufika kwelight, basabamba isithunzi. Lithi iBhayibhile la kufika ixesha uThixo wenza into engaqhelekanga, nento endingazange ndiphinde ndiyive isenzeka. uThixo wakhupha inkwenkwezi yabengezela ngaphezulu kwezinye inkwenkwezi, ezama ukutsala iattention yabantu abasemhlabeni ukuze babone ixesha lokuphela kwesithunzi nokufika kokukhanya. Ngoku uThixo wayeyenza lento esenzela ubihlabathi likubona ukukhanya kuzayo, abantu abakubona kwabonakala kubantu abambalwa izazi. Yabazizazi ezimangaliswe yile nkwenkwezi iqaqambe ukodlula ezinye kanti ukhono zayo. Isithunzi xa sivelile sinabile kukho ilight ezayo emva kwaso. The more ilight isondela siyashenqa isithunzi. Izazi zona zayi-experience lento ngoba zaziyilandela lenkwenkwezi. Kodwa abantu abasemhlabeni zange bayiqaphele lonto. The more inkwenkwezi ivela saphela isithunzi, wafika ukukhanya. Kwabonwa nguJohane wathi nguye lo ebendithetha ngaye, ndisithi uyeza emva kwam kodwa usuke wabatanci kunami. Ekufikeni kwakhe kubekho isanqo elizweni,
bagunga okumkani begungqiswa lusana okuthwalizelwe. Mayibonke inkosi ngoba lifikile iduna lamazulu. Hallelujah. Eliza negazi eligqibeleleyo. Mayibonke inkosi bakhalaba okumkani izawuthwani lento makubulawe yonke into engumntwana oyinkwenkwe ingabikho. Balwa nokukhanya. Mayibonke inkosi lithi iBhayibhile ezile uYesu emhlabeni bamqhuba kalukhuni. Mayibonke imfana ngoba vele imfana iyaqhutshwa ukungena esibayeni ezingeneli. Hallelujah. Banento ababengayiboni nento ababengayiqondi uba lifikile ixesha lokuhlanjululwa kwezono zethu. Seyingenile esibayeni saseGolgotha yaphekabheka imfana. Yenza sure ukuthi akukho nasinye isono esizawushiyeka sincamathele emntwini waso. Lifikile iduna elikhutshwe ebukumkanini bamazulu. Elingafaniyo nalamadini ebesenziwa njalo ngonyaka. Hallelujah. Ekungeneni kwalo ma-Afrika amahle nani niyazi uba xa ingakhange ibhonge alivumanga. Ayandiva ama-Afrika ekungeneni kwayo esibayeni uba ililanga alivumanga. Ayandiva ama-Afrika. Mayibonke inkosi yangena igcagcaniswa kodwa yabe yithule ingawuvula umlomo yafana nemvu phambi kwababandezeli bayo. Kuthembeni kwexesha yaphomboloza. Eli lamasabaktani Thixo wam undishiya nganina. Kwabonakala uba livumile. Leyo yisayini yokuthi zonke ebezikumzi kuye. Ukulunga ebekukuye kukum. Hallelujah. Kwenzeka isubstitution ngoba lifikile iduna eligqibeleleyo. Ndivumele ndithi kuwe esisikhalo sisikhalo soloyiso ngoba zonke wayeziphethe ezandleni sakhe. Wathi awukwazi sithi besigqibile unishiye nje kanjalo nazi izono zaba bantu. Eli lamasabaktani Thixo wam undishiya ngani na. Hallelujah. Eliyelenqe lagqithwa kwikomkhulu lobukumkani. Na uziphethe uYesu wabhonga njengedini eligqibeleleyo ephethe izono zethu. Kwacaca uba livumile ma-Afrika ngoba ingakhalanga alivumanga. Mayibonke inkosi. Emveni koba ezithathe zonke zaba kuye laphalala igazi ngoba akubikho xolelo lwazono lingaphalelanga igazi. Lawube luphalela igazi njengompristi ogqibeleleyo ngokohlobo lukaMelkizedeke walithatha igazi elilelakhe kungelilo igazi lebhokhwe kungelilo igazi lenkomo wangena kweyona ngcwele wafefa esibingelelweni esenzela thina sikhululeke ngonaphakade. Sikhululekile ngegazi likaYesu. Ayikho elinye lizawuphinda liphalazwe. Kwangena iduna eligqibeleleyo likhutshwa ekhaya emazulwini.
zikhethela ukuleqa amavukuthu ngokwakho kodwa sakhululwa ngonaphakade ngegazi eligqibeleleyo. Umbingeleli uhleli ngasekunene kukayise, thina siphile emhlabeni yena ubhizi yasinqinela ngegazi eligqibeleleyo, igazi elinamandla, igazi elanqoba ukufa. Ngexesha ebhomboloza ngalo kwakrazuka ikhuselo. Elikhuselo lalisithintile uba singakwazi ukuziyela kwelona gumbi lingcwele. But ngokubhomboloza kwemvana ebeleleyo lavuleka ikhuselo. Nawe namhlanje noba uvalele bubumnyama kuloo ndawo kuyo unako ukhwaza ngokwakho ngoba lavuleka ikhuselo. Akusekho sidingo sobukhangela umbingeleli okanye ukhangela ihobe, ziyele ngoba savulelwa.